Tom, de welet un tom ar yuzevien de diski hébraek, diskennoù un tom hébraek ar bibl ne ket tamm ebet ar memesiez, enfin, ar memesiez mais zimplet kalz, a neuze meus goulennet bezañ kaset de skoazellan ur gumuniez kristen e Jérusalem a gaoz hébraek. Un tamm iskis e c'hell bezañ, mais ben a fin, ar gumunez-se zo un dra dibartre, dedenustre, goude an eil brezel bet, Ebro-France dreist-holl, e oa bet tud a oa en emrentet kont deus ar pezh a zo c'hoarvezet gant ar chor. Ha neuze an dud a oa bet skoet gant o welet se, ha n'oan divizet mont da Israel a sikour ar yuzevien de vevañ e peoc'h, de vevañ o religion e peoc'h. Ha neuze oa da skouer ur plac'h a oa klandiourez, ha neuze oa deut da Israel de vevañ, a de vezañ klandiourez labourat en ospital d'ar Zadorn. Peogwir e ben a fin e un tamm goy ar Shabbat. Re war, ar yuzevien n'eun ket droad de labourat e pad ar Shabbat un dra zantel, un dra zakr, ha neuze ne reont nemet lidañ, pedi a studiañ d'an DVC, mais redet d'unan bennak labourat en ospital memes mestra. Ha neuze, a reze n'oan skoazet kemer al labour-se. Neuze oa er gumuniez-se a zo anvet Vicariat Saint-Jacques, Jean Jacques, e oa tud e wel-se, a oa kendrec'het e oa ret mont-warañ gant an diviz gant ar yuzevien. Etre ar gristenien hag ar yuzevien. Hag e oan sur, e oa ret evit bevañ en un doare don ar feiz kristen e ret kompren gwelloc'h petra e ar yuzevien. Hag en em glevet un tamm. Neuze n'oan savet ur gevredigezh gant pedennoù neve en hebraek, n'oan gret tout en hebraek, n'oan savet zoken kanaouennoù en hebraek, neuze a c'hanaouennoù a oa en hebraek, ha neuze e oa bet kinniget di, peogwir e ouzon un tamm deus ar sonerezh, don evit sikour gant ar sonerezh. Don evit seni violons, evit buezi un tamm laskañañ, ha lakaat an dud de diski ar c'hanaouennoù a oa bet savet gant an diazezerien. Ha ret oa din ivez sevel kanaouennoù war pojouzo, war pojouzo deus ar bibl, ha ne oa tamm melodi ebet war ar pojouze. Setu ar pezh meus gret, hag meus enrollet ur CDI, ur bladenn gant meus lakaet a laskañañ-se de enrollañ ar bladenn. Ar c'hanaouennoù zo ganin emañ al levrik a zo prizius meurbet, mais setu, hag ar c'hanaouennoù-se ar pezh n'eun un tamm ispicial e ben a fin ne vije ket kanet an treoù-se en iliz ivez. Klevet ve e un tamm treoù a den da ganaouennoù ar zinagog un tamm. Pa vez ganet da skouer Alléluet Adonai kol goyim, Jabechu kol haumim, ki gavar alenu chasdo, ve'emet Adonai leolam, klevet
evet ve me mestra un tamm un dra a deux deus reter Europa. Ya an ade. A setu bourret meus gant a gant a c'hantikoù-se, a c'hanaouennoù-se e Jérusalem. Hag petra lâret. Ne oa ket hepken ur gumuniez tud un tamm zeret gwarne o unan o klask mont mont donor gant gruioù ar feiz a tout se. Ben a fin e oa buezek tre, peogwir zo kalz a divroidi en Israel ivez. Kalz a tud deus bro Philippines, deus bro India, be oa ivez puidi deus bro Soudan pe deus Eritre d'ar mareze. Bremañ e kentortus deus Malawi a deud da Israel, hervez an meus komprenet evit an deioù. Me d'ar mareze oa e welse, hag ar re a zo, enfin, don a reont d'ober al labour ne fell ket da Israeliz ober, de la rede servij d'an dud, skoazellan an dud kozh da skouer, don d'ar ger de geginan e pa d'ar Shabbat, pe treoù e welse. Neuze et tud deus Philippines, tud paour de skoazellan Israeliz. Hag a reze, d'ar nane a zo kristen, a zo kristenien, mais n'eon ket de gomz yez en gounel an iliz en Israel de la rede arabek. Peogwir e maint o vevan barz ar gevredigezh ebraek, barz ar gevredigezh israelian, neuze e komzon ebraek, o bugale a c'had ar skol hag a disk ebraek ha ne ket arabek. Neuze a reze, pa n'un de bedi, e reont e teont da penaos d'ur gevredigezh a bet en ebraek. A setu penaos et teu ur gevredigezh a seurse de vean maget ben a fin. Ha neuze e ur gevredigezh yo-wank tre, pinvidig tre, enfin pinvidig a fet tud e wel just, gant kalz a vugale, gant ha neuze beo buezek a pli just tre, a tamm modernor evit an iliz pe an ilizoù en gounel a bet en arabek pe syriek pe en arameek pe setu. Ne ket un iliz en gounel me o kreski emañ. Setu ar pezh meus graet gevredigezh se, ha d'ar mareze ma bet ar chans ivez